Qasigiannguit oqaluttuassartaa malillugu qangaanerusoq aalisartoqarfittut ilisimaneqarpoq. Nalinginnaasumik angallammik aalisariutaanngitsunik kitaartoqakulanngilaq. Maannali angallat Gustav Dahlin, Uusitooq XL ApS, Knud aamma Marianne Christensenikkunnik pigineqartoq inuussutissarsiutitut ingerlatitsissallutik angallatitaarput. 16. juni 2021, 19 meterinik takissuseqartoq Gustav Dahlin Grenaamik Kalaallit Nunaata tungaanut aallarput. Aqqutaa 23 kilometer sinneqartoq atoreerlugu juulip aallaqqaataa 2021 Qasigiannguanut tikipput. Aqqutaani alianaasiortarsimapput imarsuarlu imaannaanngeqisoq ingerlavigisimallugu. Allaat peqqissimattalerlugu piginnittoq oqarpoq. Atagu Gustav Dahlinimik imarpissuakkut ikaarnerat malinnaavigeriartigu. Pulajartortilluta isumaqarlunga suleeqqaatsit ilaquttaminaarsuillu kisimik tikilluaqqusissasut sunaaffa inupparujulaarujorujussuit niuffiorsimasut killitsinnalaanngualaanngussappoq. Suu, taama. Nuanneqaaq. Biilerparujuit, inupparujuit tikilluaqqusisut nuannerpassuk. Illit qanoq misigisimavit? Qapissillunga nuanneqaanga. Ornitaarneq imaani ajormat. Qujanaq. Qujan. Hej. Hej. Qujanaq. Velkommen. Qujanaq. Knud Kristensen, aqutaa qanoq ippa? Takivoq nangiarnartarlunilu. Tassa killitsinna tikilluaqqusaalluni taamani. Qujanaq. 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 Qujanaq, qujanaq. Nalunnguaq, qujanaq. Qujanaq. Naamik, aalanngilagut. Maja, tikittoorputit, qanoq ippa? Assut pilluarnaqaaq. Nuanneq. Aqqutaani isumaaluppit? No comment. Ilaannarpunga, suu. Ajunngilaq, kisianni pikkorittorsuugami taanna tamarmik tassami. Qanormaa. Pikkorittorsuugamik. Ja. Erik Leander, aqutaa qanoq ippa? Aqutaa nuannersorujuuvoq. Silapilussiulaartaraluarluni. Kisianni nuanneqaaq. Sivisulaaginnarami Islandimi nunasuat kuitaa tungaa. Pikkunalaarami. Ilaatigut. Maanga killipajaarlugu. 5-6 meterinik portutigipajaartumik malliortarlutalu uertarluta saneraatigut immalluta nipaarutilaartarluta, silaqqissingaangat nippattarluta uffarpiaratalu aqqutaani imermik sipaarniarnermut. Juni 16-ianni aallaratta kiisami tikeqaagut. Qujanarujussuaq tikilluaqqusisorpassuarnik. Aqqussuaq takinikooqaaq uuma pissarsiariniarsarinissaanut. Kiisami anngorpoq. Qujanarujussuaq. Assorujussuaq isumaqarpoq. Aqqussuaq taamanna tikilluaqqusisoq. Uinngunaatsorseqaagut angalaqatigiiusugut. Nunap isua tikilerlutigu, nuna takullutigu annakkuummernaqateqanngilaq nunamullu tummaratta aalakuualaajusattorsuulluta illakusalluta pivugut. Oqaluttuassarpaaloqarunaaraluarpugut kisianni qujanarujussuaq. Qujanaq. 63-ernisaavoq kisianni 99-imi totalt renoverersimavoq. Una kisimi amia sinnera tamaat peerlugu. Motori, maskiinarummi, initai, aquttarfik suna tamaat tamarmik allanngorlugit. Ileqqaarlunga qanoq ippa? Nuanneq. Taanna nuanneq kusanaq. Kusanaraqaaq. Knud Kristensen, Knud Petersen peqatigalugu VVS Service Qasigiannguit ApS-imik piginneqataavoq. Taamaakkaluartorli inuussutissarsiornikkut qanoq siuarsaasoqarsinnaanersoq isumaliutersortuarpoq. Taamaammallu Uusitooq SL ApS piviusunngoriartuaarpoq saaffigineqartarneq tunngavigalugu. Imatullu oqaluttuassartaqarpoq. 2019-imi aperineqallattaaleriaratta, imaattoq eqqakkat qaleraliillu qanoq assartorneqarsinnaanerinut iliuuseqartoqarsinnaanersoq amigaataarpasileriarmata maani avannaani taava eqqarsaatigisalernikuuara, angallatsitaassannginnerluta nuliaralu Uusitooq XL ApS aallarteriarlugu. Angallammi naalagaqarnissaq pingaaruteqarluinnarmat Erik Leander naalagassatut suleqatissatullu nassaariniarnera pisariuallaarsimanngitsoq ima nassuiaateqarfigivaa. Pilersuisut silataani Eriup aperinikuugaminga, arlaat angallatit massakkut naalagaa Erik Leander aperinikuugaminga arlaatigut tusarsimagulaaramiuk angallatitaalersuaq, angallammi suleqataasinnaannginnerluni. Taava puigornikuunnginnakku aanissaanut qanilliartuaapajaaleriarmat immaqa qaammatit pingasut aperinikuuara aallaqataarusunnginnersoq. Taava Erik qujanartumik akuersinikuugami. Grenaamingaanniit aallarpugut 16. juni 21-mi. Avannamut Danmarkimut soorunami silagissuaq, ila seqinnaassua kialaarsuaq. Qungujulaannavilluta pissangaasattorsuulluta. Taama. Tassa kiisami Atlantic. Amerlanerit ikaarnikuunnginnamikku, sisamat arfiniliugatta aallaqqaaratta taava sisamat ikaarnikuunngitsut marluk ikaarnikut. Norgemi aallarpugut 17. juni ullaakkut. Shetlandsøerne saneqqukkiartussamaarlugit, Shetlandsøerneminngaanniit Savalimmiunut ingerlaassalluta. Taava tassani Norgeminngaanniit Savalimmiut tungaanut ingerlaartilluta tusartaratsigu aamma angallatit naalagaa Rasmus oqartarami, uuliasiortorsuit imaannginnavittussaapput, Norge tarriimilaaleriarutsigu, ersigunaaleriarput. Pissangagikusallutigu takunikuunnginnakkit uanga, illimmaanna aamma takunikuunngilatit ilaa. Qanimut takunikuunngilakka. Tassa taakku pissanganartut siulliit takusassat. Taava ingerlalluta Norge tarrikkiartulernerani aarimmi kisimiittutut misigisimananngilaq ungasillingaatsialaareeraluarluta puuarikkit uuliasiortorsuit nikinneq ajortut, arlalissuugami Nordsømi. Taava Rasmus oqarpoq 150 sinneqarpunngooq. Tupinnaqaaq taama ikatsigisut. Aatsaat uanga paasivara taama ikatsigisut. Nalunngittuaannarnikuuara puerikkeqartut nunarsuarmi. Imatut qanillerujunngilaq aamma sikkerhedszoneqarsimagamik, søkortimi ersippoq. Ajornartorsiortitsisoqarpallaannginniassammat ungasiakkaaq saneqqukkiartulaannginnarpagut taakkua puerikkit. Soorunami tikilerlutigu aalisartorpaalussuupput. Kilisaateerarpassuit aalisarrapput. Ilaatigut Savalimmiut avateqalaqalaannguani soorlu maani Qeqertarsuup Tunuani ersariinnartumik aalisartarput aamma Savalimmiuni tassa taama. Aalisarrattorsuupput. Immernerisa nalaani Savalimmiuni talingalluta unnukkut havnechef aamma alakkarpoq. Taavalu aalisartorpaaluit biilerlutik unaana suna tikittoq. Ersariinnarami soorlu maani Qasigiannguani suna tikinnersoq, ersariinnarami najugaqartuni. Taava ammukallattaagami aalisartorsuaq, angussuaq, utoqqasaaq, taamaalluni takkutileriallaqaaq, nunamiileruttortunga, slangi isumagalugu aperaluni suminngaanneerpisi, Kalaallit Nunaanninngaanniit una angallat Danmarkimi, Gustav, Kalaallit Nunaannukaakkippoq taava. Isigileriarlugu isikkui imaaliallaarlugu uuminnga taamaalilluni apeqqusertorujussuullugu uanga tulluusimaalaajusaruttorlunga uumma aalisartutoqarsuup, isikkuatigut malunnartorujussuuvoq, aalisartutoqaasoq. Taamatut apeqqusermagu annilaangaammilaarpunga. Islandimi ullaassakkut pingasunut tikippugut taava. Sunaaffa angalasoqanngitsoq mallermat. Ila AIS-eqarami angallat taava qanigisarput 25 kilometeriugunarpoq. Satellitsikkut nalunaarsukkatigut angallatit sumiinnerinut takutitsissutit GPS-ikkut ersittarami. Taannaqaana soqanngitsoq, sunaaffa mallerpallaaqimmat angalasoqanngitsoq massa, aalisariutingaatsialaarujussuit 79-eriniit anginerit tamarmik talinngasut. Taamaattoq. Immaqa angallatit naalagaat nalunngereersimagunaraluarpaat kisianni isertulaartarunarami nangiartoqannginniassammat. Ja. Illimmi Vestmannaeyjamiikkatta arlaannik eqqaamasaqarpit? Pisuttuarnerput nuannersorujussuuvoq. Takkulu ilaasa, ja, imaattoq Kristinakkut Ronny pisuttuartigigakkit. Taavalu eqqaassutissat ajunaarsimasunik tamakkununnga aamma misissortorujuuvugut oqaluffik eqqaaniittoq. Qanoq ateqarnerpoq, islandimiut Polaroidiat utaqqerujoornerata nalaani pisinialaarlutalu pisuttualaarpugut, imermullu tankerput ulikkaaruseqqillugu Islandiminngaanniit nunap isuanut ingerlaarnissatsinnut. Orsipallaariarluta pingasunut Islandimi aallaqaagut 12 tiimiinnannguaq Islandimiiriarluta tankigut ulikkaariarlugit 19 tonsimik orsussamik usisinnaagami taava ulikkaarlugit imarsiukkuminarnerusarami, aallarniariutaa assumoorpugut. Suu. Immaqa 2, 3 meterit imminnut qanittuaqqat ingerlaarfigileqaagut assumoorujoorluta kisianni ajunngilaq silagittutut taasassaavoq. Suu. Kisianni aqqutaa tamaviat tamaat neriniarnigut. Ilungersunartuaannarnikuupput ilaa nerisassakassaagut neriniarlugu tassa. Nerriviliorpalulerunik ingasoriniagarput, Kristinalu nakkaannginnavippaluttoq. Puuguttagut kivillugit imerpalasoqartaqarniaraangata taamannak imaaliorujortigaluta neriniarsarisarluta. Ullaakkorsiorniarutta paarititerlugit nerriviup qaavaniittut. Islandimi nunap isuata tungaanut aallaratta. Aatsaat tassani iluamik suunngitsuaqqatut misiginarpoq ilaa. Suu. Angallatiaraannguaq. Angallatiaraannguaq kiserlioqaanga. Suu, AIS-ikkut ersittoqanngivikkami. Allanik angalasoqarnerani. Ilissi Ronilu unnuaannaq vagtiusajarpusi ilaa. Angalanerput tamaat. Suu. Qanoq ippa? Ai, nuannersorujuuvoq ingerlaarnerput. Eqqissisimanarluarujuulluni. Tamaani, tassa kujammerluinnarmi sammigatta Islandimi. Taava nunatta tungaanut saakkiartuleratta qamuuna qiimmannarsiartuaarluni nalunagu nunarput qanilliartulerlugu. Nuanneqaaq. Ullut pingasut ingerlareerlutaagunarpoq. Nunap isuata avataaniileqaagut ilaa avaqqutingaatsiarniaratsigu nunap isuani oqarnittut anorlingaatsiassamaartoq. Suu. Ungasinngaatsiartorsuarmi nunap isua uiarnialeqaaq. Samuunangaatsiarujussuaq. Anorersuaq tallattorsuugami nunap isuani kitaani. Taava ilissi vagtiunissiuna nalaani uerujorujussuaqqeqisugut ilaa, taamatummaannaajuna ilaa. Marloriarluta uuma tungaanut. Uanga tupakkamami siullermi siorna tungaaninngaanniit aqua tungaanut tamarmi immaqa iluanut pulagami. Isumaqarlunga kingulialillarluta naamik uummaha makipilooratta paasiinnarpara tassannga kingusinnaanngitsoq. Eqqaamavara, sininniarsaani ilungersunalaartorujuugami aalallunilu nipitullunilu uanga maskiinarummimut iserniartilluni siutequssuit atortuaannarpakka sininniartillunga. Saqisunnguarpummi ataasiarluni sininniarisaarluni natermut nakkartukassaavoq ilaa. Suu. Assakattarluni takanani. Tassani uerluta assut eqqarsarpunga. Sila ajornerulissappat immaqa ajulaallassuugut. Taava ilakka eqqarsaatigilerpakka taavalu sooruna umiarsuakkoortiinnarsimanngikkiga angallassuaq. Pingasoriaaseq sinnilaarlugu akisunerulaaraluaqisoq. Sooruna ikaarutiinnarsimanngitsoq tassani peqqissimillugu aallartikkaluaqaanga, aniguissanerluta, aniguissannginnerluta, naluakka qanoq ilakka eqqarsarnersut. Kisianni uanga taamatut eqqarsarpunga. Tassa malunnarami ajorujussuangajavinnera. Kisianni qattoqaaq. Nunap isua Kalaallit Nunaat nunap isua kujaqqupparput. Nunaluunniit suli ersinngitsoq aatsaat avannamut saappugut ilaa. Suu. Uiarujoreerlugu qattoriartorpoq malugileriaratsigu. Qanilliartuaaq. Qinnguttaqattaaginnavik nunami takunasuigutta pissangattattarluta. Sikorsuarnimmi aamma takussanasugaluta, misissuataalaajutigalugu taamaalluni qaqqapiluunersuit ersarissillattaaleqaat. Suu. Annakkuummernaaq tassa. Apissilerluni. Apissilerluni. Nuna nalunngisarput. Imaq nalunngisarput ulluinnarsiutigisarput tikilerlugu. Taavalu qimaaffissalik ila. Tikilerlugu. Assorujuk nuannaarpugut tamatta qungujulaannavilerluta, nerilluarniarsarilerluta, uffarluta atisagut taarserlugit torersaalluta, angallatit ilua uummarissiartuaalerami, suu, qunguttarissiartuaalerluta. Qaqortumut ingerlaqqaarpugut. Qaqortumi nunamut tummaratta allaanngilagut amarrajuttut ila. Isigaluta toquianarunartoq. Suu, nikorfasinnaanngilagut, uninngaqqissaarsinnaanngilagut, aalaarusaannginnaviippugut, illakusallutalu pivugut ila eqqumiilliulaarluta. Qasigiannguanut siunniuteqaarput. Tassa uniffissaq kingulleq, tassami apissinnissap tungaanut aallaanneqaagut. Qeqasassuarminngaanniit appakaalluta pileratta Qasigiannguit nunataa qaqqarsui ersilaalermata tassa allarasaallattaallutalu pileqaagut kiisami apissittupajunngorluta ullut 14-it angalareerluta, isumaqatigiippugut angallat suna tamaviat tamaat asattorniarlugit igalaat qallarissarlugit suna tamaat tangiarlugu piniarluta, nunaqqatitta arlallit takulaarusuppasippassuk, nalunaarnikuulluta, matu ammassasut tikereerutta. Taava silataa ilualu asattorsuaratsigu iseruminarsarlugu. Sodavandillu pilliutissagut qillertuusat allallu sassarlutigit. Decembarimiugunarpoq Avannaata Qimussersuata Kattuffiata siulittaasuata aperivaa periarfissaqarsinnaanersoq marsimi, qimusseriat qimmii qamutai pisataalu tamaasa assartorsinnaannginnerigut maanimi tassa Avannaata Qimussersuaq ingerlanneqalertussanngoqqammat. Taava taamani akivara, siku akornutaassanngippat tassa taamaaliorsinnaalluta. Tassami qujarutiinnarparput ilimaginnginnatsigu ukiuunerani Gustav suliaqassasoq, uninngaannassasoq eqqarsarluta. Taava aammami ila sikoorpiartannginnami ukiorpaalussuanngortuni. Kisianni sunaaffa sikuulaartukasiuniartoq ukioq manna. Maani avannaani Noah angullugu, Noah avataa angullugu sikorpaluteraluallaqqigami. Taasiarlutami Qeqertarsuarmiut aasussanngoqaagut ila. Tassa. Suu. Pilersaarutit malillugit siulliuttussaagaluaratsigit kisianni anoraa iluaakkami sikorsuarnik talinnarluni taava Saqqarmiut siulliutiinnaratsigit taava Qeqertarsuarmiut piffissanngormata misiliilluta aallaratta. Aasiaat Akunnaallu avannaata tungaani sikorsuasaararsuit nalleratsigit. Suu. Immaqa aani meterit missaanni portutigisut akulloqquarujoorlutigit ingerlariaqqinneq ajuleratta. Suu, kisianni silangikkami ila. Suu, ulorianarsigami ila tassami ingerlaaleraluarpata iluarfissagunannginnami taamaattoq. Kigginnarluni. Pisoqariaannaarpaseriarmat ingerlariaqqinneq ajuleriaratta allatut ajornartumik uterpugut. Suu. Ulloq alla misileeqqinniarluta. Qeqertarsuarmiunut. Taassuma tungaanut siku issunerugami. Taava kisianni Qeqertarsuarmiut kisiisa minillugit aanngitsoorpagut, siku ajornartitsilluni pigami.